ken kipah a Pakai mai kamu tengle. Lungsetna amit ha hoi chu kamu ding. Eihepi lungset ngailut iti kavahchoi tadem. Van chunga in nom gotsa eikoipeh chu. Ken hejing ding, ken hejing ding. Alhatsa akoma kadin teng. Ken hejing ding, ken hejing ding. Akhut thingkil maha chu heding. Che masa kangai ho chun hungin tin eijap jing ui. Kakikhen nau lui panga kikhom kit ding. Eden phai hoitah a la ngeijin eilamto uvinte. Ken vang Pakai mu masa pen kanom e. Ken hejing ding, ken hejing ding. Alhatsa akoma kadin teng. Ken hejing ding, ken hejing ding. Akhut thingkil maha chu heding. Akhopi kot hoiya chu pon bang le eisilpeh a. Thiso kit louna a chu eipuilut ding. Tonsot kipana la chu avahchoina kasah ding. Kei vang ka Pakai mu masa pen kanom. Ken hejing ding, ken hejing ding. Alhatsa akoma kadin teng. Ken hejing ding, ken hejing ding. Akhut thingkil maha chu heding. 69 saute. Ate akhang ibonchauvin Jesu vahchoi la saute. Ate akhang ibonchauva Jesu vahchoi la saute. Eihuhhing isochat jal in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei tah in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Ina inom um kom jongle. Jesu vahchoi la saute. Lamlhah khomol khol le tol a. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei ta in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Intheng kipah a ikai te. Jesu vahchoi la saute. Kikhoppi le changlhatna jong. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei ta in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Setona le phattheina jong. Jesu vahchoi la saute. Ahao avai genthei ten jong. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei ta in. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngei saute. Jesu vahchoi la saute. Usher so amalang hi touna tampi um nalai ji. Lang pate touna lang sang jong teng le, la second row jong hi tamtah um nalai ji. 260, nilhum nunga chu gam nom lhun ding kagel le, ti saute, la number 260. Nilhum nunga chu gam nom lhun ding kagel le. Kalungsung kipana adim e. Lungset jal a lhandampu kom kalhun teng le. Ka lallukhuh a sei chom nantem. Ka lallukhuh a sei chom nantem, chom nantem. Nilhang kai nilhum jou teng chule. Kicholdohna inpi nom chu kalhun teng le. Ka lallukhuh a sei chom nantem. Pakai thahat panin taotoh thon tong ingting. Lhagao mangsa huhdohna dingin. Sun ni loupi ni le ahsi keima san ding. Vahchoi o tuilen kinong bang ding. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem, chom nan tem. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdohna inpi nom chu kalhun teng le. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem. Pakai mel kamu teng iti kipah tangem. Nop le kipana kim talou ding. Chungsanga khopia chen ding chun kei einem e. Ka lallukhuh ahsi chom tei ding. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem, chom nan tem. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdohna inpi nom chu kalhun teng le. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem. Nilhum nunga chu gam nom lhun ding kagel le. Ka lungsung kipana adim e. Lungset jal a lhandampu kom kalhun teng le. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem, chom nan tem. Nilhang kai, nilhum jou teng chule. Kicholdohna inpi nom chu kalhun teng le. Ka lallukhuh ahsi chom nan tem. Pastor ho, amalang tampi o nalai je hin puipui jeng uvin. 160 saute. Ibonchauvin Pathen jana ding utin. Bible a thu um hi thupha chungnung pen. 160. La number 160, 160. Bible a thu um hi thu. Athu jouse hinna le sochatna. Mithisa jong thokit ding tin aseiye. Lhagao mangsa hindoh kitna ahi. Bible thu ngaiyun, Bible thu nungun. Mangun Bible thupha hinna kidang. In Bible kou kimlou chungnung thu. Lhagao hinna le sochatna ahi. Aman jat jong leiset min sim thei lou ding. Kholin lhagao phattheina kidang hi. Bible thu ngaiyun, Bible thu nungun. Mangun Bible thu pha hinna kidang. Milam vaite dinga Bible meivah pha. Khangthah dan neilou dinga jong phatna. Michonse dinga hinna le lung-olna. Teh le khang dinga hi bou thu phapen. Bible thu ngaiyun, Bible thu nungun. Mangun Bible thu pha hinna kidang. Amasan houbung mipite ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha imusah uva hatchungnung pen thangvah in um hen lang. Chule tuni lhah hi nute nikho hi toh kilhonin, khosung hihen lang houbung sunga um nute ho jouse Mother's Day wish Nazareth Vengte mipite thalhengin wish kahin bol uvin ahi. Chule tun lhah phatna Pathen ihoukhomna diuva gontoh ho keiman simlhahna khatvei nei inge katin. Pakai nikho nilhah houkhom tarik 10, alha 5, kum 2026, amopo Nazareth Veng, houkhom lamkai chule keima Maomichan Kong hitan, thupi asei ding Reverend V. Sitlhou hintin, thangkouna Bible chang Psalm number 135, chang 3 a pat a chang 5 chan, asim ding Nu Melody Lotjinghung hintin, phat patna tao Pu Haothang Lhouvum, vahchoi lasah Nu Boineo Lhouvum, Bible Action Song Nazareth Veng nute, vahchoina labung Nazareth Veng, thupi phat speaker Pu hintin, duet Lhainunhoi le aloinu, thuphon le Mother's Day presentation chu houbung secretary hung hintin, thilto ho lhandohna Pu Lekholun Deacon, phat chaina la hi la lamkai hon eina mopohpeh kit uvintin, chule phat chaina a tao hi Pu Lunhen Lhouvum. Hichan chu tun lhah dinga hung kimanchah diu hintin, tun amasapen in thangkouna Bible chang asim dinga Nu Melody ikou tauvin, chujou le ama kichai chai le Pu Haothang in phat mun kilo pai dingin kahin teme. Tunlhah Bible chang hin simdoh ding chu hile Psalm number 135, chang 3 a pat chang 5 chan. Athupi, Pakai loupina dan, doilim semthu ho panna bei. Chang 3, vahchoijun Pakai nunnem chu, mi lungset them ahi, amin vahchoi la sauvin. Chang 4, ajeh chu Pakaiyin Jacob akilhen tan, Israel agou din akilhen tai. Chang 5, ijeh inem ken kahai, Pakai loupi ahin, i Pakai hi Pathen dang jouse chunga ahi. Athutheng isimdoh nau chu ibonchauva din thuneipan phatthei boh tauhen. Pathen henga taona nei uhite. Lungsetna le ngailutna eiumpi uva, hatchungnung hingjing vana um ka Pau thengtah ka Pathen u. Na lungsetna, na ngailutna kidang tah te ho nei chan uvin ka Pathen. Tuni na ni theng ni loupi tah jingkah a dama nei musah uva, tuni sun nilhum hela ka Pathen, na houin theng kahin belna ho, tu phat chan geija nangman lungsetna nangman nei chan uva, ka khosung uva, ka insung uva, thina manna umlouva, na maicham ho ka bel thei tah jeh uvin na koma kipa thu seiyin na min loupi tah ka thangvah in ahije. Lungset them ka Pathen, tuni lha nangma ka hounauva program kahin kigon ho hi ka Pathen, ka hung che pat diu ahitan. Na Lhagao Theng in nangman keiho jouse nei umpi uvin lang, na thu a hung ding ding pa, na lhachapu jong nangman na manchah a ka Pathen, ahin seidoh ho hi athona kile louva, ahung kai ho keiho jouse a dinga ka Pathen, lhagao lama kalkhat beh ka machal theina diuvin ka Pathen, keiho lungkot jong nangman nei honpeh diuvin jong na henga ka tao kit in ahije. Na lhachapu jong nangman hin mangcha dingin na henga ka tao kit in ahije. Chuteng le program adang dang vahchoi la hin sa ding hihen lang ka Pathen, ka kipat nauva pat a ka kikhen kahseuva ka phat ho jouse nangman nei voppi diuva, hichenga chu chonset thina ka um lai uva thisan a eilhatdoh uva ka Pakai Jesu Christa mina ka hung tao uhi. Kipa umin. Bible chang eisimdoh peh uva Nu Melody ahin, chule kipatna tao eiman peh uva Pa Hauthang, amani chun kipa thu seiuvin, amani jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Tun aban program na chalha kit uhitin, abana hin vahchoina lasa hung hintin, hiche Nu Boineo ama kona hung hintin, chule gasei be nom khat chu, hiche jou jou le hin venga nute ho Bible extension tho ding ho chu keima vela hung dingdoh kit talouva, neina kigotpi diuvin kahin temin, chule abana Nazareth veng labung sa ding ho jong chu keima dingdoh louva, labung geiya chu hung chelha diu ahi ti chu kahin hetsah hinte. Hello, hello, hello. Pathen loupina dingin chan chunga lung-oi ding ti la hin sang e. Christa sepai nung chon louvin, kipana thu phatlam sam leu te, jona lallukhuh i san ding. Kei ka um e, ka Pakai. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin, Nazareth Veng te ho a kona, vahchoina la sah hen lang, action song hen lang, la bung hijongle in ngai la tauvin, tun thupi phat in lut tautin, thupi a iseipi diuva tun lhah phat na, Reverend V Sitlhou, Pathen phattheibohna chang pumin ama phat mun lo dingin ikou tauve. Hello, hello. Hallelujah. Hallelujah. Tuni lha kipa umtah, Nute Nikho, Mother's Day, damsel a ilop thei jeh un, phat pha eipeh uva, hinkho loupi eimusah uva, Pakai Pathen lungthim gil cheh uva thangvah cheh ute. Kei jong Pastor pan jani lha a chu phone ahin bol in, koiya hi jong kahet lou, kei jong chu kalel jeh chun phone chu kala hin. Ahile jingkah phone ahin bol kit in. Chua chu kala le, eiho Pastor pan ahin. Aman Mother's Day tuni lha hi thu neihin seipeh tangem atin. Ahile kei jong hi kidammo sesu toh. Ahipoi, jan hin jong Saikul a kachen, kalel in. Jing jongle Churachandpur a kache kit ding ahin, kalel in. Achu kajo ding ham kahepoi kati le. Achu hung lunghang in. Nakilep e eitin. Nadammo nom phat nadammo a. Ahile Lamka langa che ni ho ka Saikul langa che Motbung a thusei ding chu iti kadam bou in ti ham eiti le. Sei ding kahet behseh lou ta chu. Chua chu kei jong kagel gel le Motbung a jong kihung kha behseh talou. Nahon jong nin kou behseh talou. Hia chu Pastor pan eikou penpen a hi kichen tin mipi toh kimuto a, Mother's Day ni deh dia chu iga kiloikhom a le ei dinga jong lhagao langa jong khantouna hin tin, tengle kitilkhouna jong hinte kati a chu. Kei jong kipah tah chu kahung ahin. Hia tuni hitobang nupi hon jong la ngei tahtah nasah uvin. Ipi ham, eiho adih tah seh chu eiho Motbung hi traditionally angai a eiho lasah hi ngei ahi chu. Masanga chu 1990 vel, 1990 geiya chu, 90 vel geiya chu, Haipi ho, aten le Kaithen Man ho, lasah jong chu ngai thei behseh helou chu, amahon chu le lunghang mai thei. Achea chu conference, eiho TBS Center conference ibol uva chu, la kitetna ibol le, eiho Motbung hon first alau le. Ache pet na pastor chu, Kaithen Man pastor chu, Hen Khlam chu. Prize amu lou chu lunghang uva jam ding kigo. Ajol jol na chu kathi ding chen chu. Ei ga sei nom chu, eiho hi traditional thusim a hi kati hi. Angai a hi la them ihiu chu eiho hi. Eiho hi, eiho Motbung ho lasah chu, jat chom chu. Chua chu, ana kisei thangthou ahi chu. Chuchu, hoilah kona, hitobang chu hiham tia ahile. Kei ga gel dan ahi. Chua Motbung a eiho haosapu, inpipu, Palun ne hi. La them hi chu ama hi. La them hi a. Hia chu ama Politics langa jong, ama kimangcha, hou langa jong, eiho, Thadou ho lah dinga chu, eiho, hou langa dinga jong, ama hi, mi thupi tah chu ana hi. Ahi, ama hi Chaljang a, Chaljang tolkon hi chu ama hi. Chua chu masanga North West langa Zeliangrong ho toh, eiho hi association khat in heu chu. Chulai nunga chu khopi ma um teng le Palun-neh chu lamkai ji chu. La kitetna jong chu amun mun a hi ana um ji chu. Ahile masanga khatvei chu akum ho vang chu kahe tapoi. Tamenglong, eihon Laijang iti lai u. Chulai chu khopi ana um chu. Khopi ana um a. Ahile keipa hi Sempang a missionary na atoh lai. Ahi chai khopi a um a hi la kitetna um a chu. Ala jong chu gasei chu, O, O, Emmanuel, Emmanuel, ti ba na. Chula ho kitet nu le. Chaljang ho chun first lau chu. Ahi chu Palun-neh in ahil chu. Ama chu director hi ji chu. Ahile Sempang ho chu, Sempang ho chu keipa hin ahil chu. Ahil le Sempang ho chun Emmanuel hi asei thei lou chu. Emmanuel, Emmanuel atiu le. Chua chu fail tau chu. Thusim chu kati. Lungset um tah chu. Na, masanga ni kiloikhom khopi ana um, Ponlen nunga khopi ana um. Tamenglong nunga, hitama chu khopi ana um a. Association khat na in kiloikhom u. Laijang a jong chu la sa jong le Thadou pao a bou la sa u chu. Thusei jong le Thadou pao a bou. Hitabang a chu ana kimangcha hi u chu. Hia chu phat a chi chi a chu. Khantouna jong chu, jat chom chom hung ta a chu. Ama ama pao le ham. Ti jong chu gelkhohna hung ta a chu houbung chu hung kikhen thu chu. Lasah thu kasei thu ahi, Motbung ho chu iti, tuchan geiya hi, i lasah u ngei ham ti pa chu. Cha katou sunga chu kagel a le chu kan geldoh jeh a chu. Eiho haosapu chu credit kapeh kit ahi. Ama a tradition chu um jing nalai chu chia chu. Ti chu tin, a jong, ha bol in kibol u tin. Thip cheh seh na diu a. Mizoram a, Mizo ho, Lusei ho khu khel ding ahi tu ngai chu. Nagaland a ho khel ding ahi tu ngai chu. Chua hi music training, music training, eiho training isol uva. Teng le, instrument ho jong. Training ho di mi isol u ngai. Eiho chu houbung lentah hiu chu la. Hiti ho langa jong chu khantou lou le, tulai chu leiset khantou dungjuia chu. Lasah jong khantou dungjuia lasah ngai ta. Kipana thupha lhangsap jong tulai khantou dungjuia lhangsap ngai ta. I houin kai dan jong tulai khantou toh kitoh houin kai ngai ta. Chi, hitabang chu khantouna pa chu kati. Lhagao langa khantou ngai. Tu leiset hinkho. Tu century ahi. Tu digital age itiu. Digital khang. Computer khang. Na, hiche khanga jong hi relevant hi ngai chu. Khanga jong hi iti seida, sappao chu relevant tile. Hiche toh kitoh a jong hi Pathen i hou ngai. Pathen i hou ngai. Hia chu habol a kibol uva, ngai cheh cheh a hi la jong sa uva, kidang tah tah hi la isah doh diu ahi ti pa chu tilkhouna kahin sei in tin. I Bible chang diuva kahin lhen chu, Proverbs bung 1, chang 8, chang 9 chu gasim u hite. New King James Version a chun hin sim tang kate, eiho Thadou Bible chu kan ei khat talou jin. Proverb bung 1, chang 8 chang 9 a chu. My son, hear the instruction of your father. Chapa, napa thuhil chu ngai in, and do not forsake the law of your mother. Nanu danthu chu nahsah louvin koi hih in. For they will be a graceful ornament on your head. Hiche chu nalua dinga kijepna hoitah hiding ahi, and a chains about your neck. Nangonga naki-o hi tabang chu hiding ahi ti chu. Bible hi mun thum, mun thum kahin sim nom in, ani na kit a iga sim diuva kadei chu, Isaiah bung 66, chang 13 chu ga sim kit ute. As one whom his mother comforts, so I will comfort you, and you shall be comforted in Jerusalem. Isaiah bung 66, chang 13. New Testament a chu eihon isim jing sau, Ephesia bung 6, Ephesia bung 6, chang 1, chang 2, chang 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with you and you may live long on the earth. Pathen thu simdoh ni boncha kei ding malsom peh hen. Taona chomcha mang te. Hatchungnung ka Pau Pathen, Hepa, nangman tunia phat loupi tah, hinkho loupi tah neipeh uva, nahouin theng sunga nalungsetna maicham phung kahin bel kit uva Pakai. Nalungsetna laltouna angsung kahin bel uva, navahchoi lou kahin sah uva Pakai. Hiche nute nikho kahin lop thei jeh un namin loupi kathangvah u ahi. Tu phat na hi nangma thuhinga Pakai, kahung kilamkai, kahung kitilkhou ding, nasoh hatmo lhinglel hijongle, nasoh lungthima hung kingaito ho le, nasoh lei le kama kona hung kiphongdoh ding nathuhing loupi hi, nachate a dinga nang phatthei naboh dinga eihuhhing uva ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Mother's Day. Tulai vannoi leiset a hi nute nikho hi mun muna Europe gam hen lang, America gam hen lang, chule gam khangtou dang dang a jong, tua vannoi a hi, the globally Mother's Day hi observe kibol ahi. May tarik 10 hi kati, Sunday ni. Hia chu ajona lang lang a hi business a hung che kit, America dunga chu, Europe dunga chu, Mother's Day gift ho mantam tah tah hin chu, hia chu paisa tam tah tah asen uve ti ahi. Hia chu phamoi tina thu ahi. Hia chu, ajona lang le, Mother's, ipi dinga, why Mother's Day? What is the meaning of Mother's Day? Ipi dinga Mother's Day nute nikho kibang ham ti pa hi. Thilpeh, wish, message, chu ahi hung kichai a, hung dau cheh cheh jong maithei. Hia chu tunia isei nom u hi, why? Ipi dinga nute nikho hi iman u ham ti pa hi Bible chang kahin sim ho a kona chu iga pansan uva, isei khom diu chomkhat ikitilkhou diuva kahin lhen e. New Testament a chun Ephesa bung 6 a chun isim un. Chu Exodus bung 20, chang 22 a jong chu thupi. New Testament chu solchah Paul in asei, nanu napa, Pakai a nanu napa jabol in, ati chu. Hiche hi Thulhun Lui a chu, Ten Commandment, thusom a chu, nanu napa jabol in, chuti hen lang le, Pakai in napehna gam a chu, gamtep gam a chu, nahinkho sot ding ahi, ati chu. New Testament a chu, chang 3 channa chu, chang 3na chu, nahinkho, leiset a nahinkho asaona dingin, nanu napa jabol in. Chule nu le pa jabol kiti chu, hiche Pathen thutep ahi, ati chu. Pathen thupeh, chule thutep goma Pathen thupeh ahi, ati chu. Chea chu Bible in kicheh tah a nute jabol ding hi eiseipeh u ahi. Ten Commandment na chu nute jabol ding hi thupeh chu Pathen in eipeh u. Chea nuten, nute hi Pathen in jong Isaiah bung 16, chang 13 a chu, mi khat chu anun as one whom his mother comforted, ati chu, comforted. Mi khat anun alhamon ti da comforted. Banga chu keiman kalhamon ding ahi, ti chu. Tengle Jerusalem a chu nakipah ding ahi, ti chu. Chea chu Pathen in nute mi lungsetna, nute mi khotona, nute lhamonna chu Pathen in, hiche tobanga chu keiman jong kakhoto ding ahi, ati chu. Chea chu nute mi lungset, mi khoto chu Pathen in jong amanchah chu. Chea hi, nute nikho iman u hi, number one. Nute chu ahinau dungjuia chu jana pe ding, ti pa hi. Number one a isei nom chu kati. Respect mothers, because ajeh chu nute chun eiho hi ihinkho khah u ahi na. Nute chun Pathen in asei chu, Isaiah 66 asei banga chu, nute chun ihung pen uva pat a hi noitui a hin vah uva, aphei chunga eitousah uva, aom a eipom uva na. Comfort, comfort eibol chu. Nute hin. Hitobang chu ihinkho hi, hitobang chu lhamonna, lungmonna eipeh. Chea chu nuten eipom a, aom a eisipbeh a, ineo lai eihin don pa hi. Hiche chun ipi asodoh em tile, mihem hi, hiche a chu lungmonna hi. Anun alhamonna, alungmonsahna chu ahinkho a anei paipai chu. Chea chu vangset um ti ding ham, abang khat chu anu in ahin pom man lou, na, aphei chunga atousah man lou, hiti ho jong chu, mihem jong chu, themcha khat boina kinei chu. Lungneona ham, or ahilouleh lungmonna pa hi lhasam ham khat kinei chu. Chea chu nuten hitobanga ahin bol u chu. Chea chu nute hi respect bol ding ahi ti pa hi isei nom chu ahi. Number two a isei nom chu to obey. Athu ngai ding ti pa hi. Ahile inute chu ija bol dinga, inute chu ilungsetna le thu ngai ngai chu la. Kanu kalungset na kiti hen lang, kanu kaja bol kiti hen lang, athusei khatcha kingai ta hile. A meaning um talou pi chu la. Kei, kanu thi a hi, kei Bible sima kache chu. Lha thum sunga hi, kanu hi thi a chu. Ei dalha. September tarik 9. Chuti kahung doh ding kon chu khat. Thi a chu. Ahile. Kahung doh. Principal pa chun hapta ni kal na hom thei lou le ti chu. Ajeh chu class miss bol chu deilou chu. Hia chu hapta ni kahung. Kahung lhun lhun a hi. Lhong lai a na. Lhong lai a kakiseh a kakah. Hah kah kakah. Koimachan eilhep bi thei lou ta chu. Eivet chet chu nu a. Ahile, ajona hi, kachuti um phat na chu, kei ka u Henkho hung in tin, kakoma chu. Ipi dia nakah kah ham. Adam lai a, athu bon ngai lou chu. Eiti chu. Adam lai a, athu bon ngai lou chu, ipi dia nakah kah ham tile. Kaja hung cha chu. Cha chu kahai chu. Hiche kasei nom chu ipi ham tile. Inute chu kangailui, kangai e, ati amaho chu respect ibol ding ahile, athusei u ngai ngai chu. Hia chu, ahi adam lai uva, athusei u, akingai lou pa, thungai lou a kium pa chu, kisih a chu, kisih a chu. Chua chu ajona chu, lhep bina dinga chu aphana hung phadan ta chu. Hiche chu anom hit le, eilhep bi jou lou diu dan chu. Hiche chu hung noh pha ji na lai koi tange. Ale. Chua hi isei nom chu obedience. Bible in asei chu, obey your parents, obey your, honor your father and mother in the Lord. Ati chu, Pakai a nanu napa thun nungin, ati pa hi. Chate ho, tuna hi Mother's Day, nute ho nikho thupi tah iman u hi. Na, tuni sese a eihon athu ingai diu hilou a. Tuni sese a eihon respect ibol diu hilou. Amavang tuni hi atum beh a. Amaho ngailutna le, amaho jana nikho chu iman thu ahi kati. Amavang niseh a, amaho thu ngai ding, amaho hi khoto ding, amaho hi ngailut ding ti pa hi. Hiche dinga chu Mother's Day hi, vannoi pumpin aman chu, tia hi. Ahi. Aban kit na chu, ban kit na chu ivet na le, nute chu ipi dinga, nute nikho hi iman uva, nute hi ipi dinga ija uva, nute hi ipi dinga ingailut diu ham ti chu. Proverbs bung 31 chu sim leu hen. Proverb bung 31 hi Solomon lengpa anun ajih chu, anu thusei chu, anu message chu, sermon chu. Solomon in ji tamtah anei a chu, na, anu hin ahilna aman. Chua numei thupi dan, numei mantam dan, numei pha, numei ching thu asei chu ahi. Chua chu Proverb bung 31, chang 25, 26. Chang 1 na pat a chu isim a ahile, nute ho important ahina, nute ho thupi dan chu Proverb hin asei chu. Chu chu avel vel a sim leu hen. Chua hi Proverb bung 30 chang 20, 16 ma chu. Chua hi Proverb hin asei chu. Solomon anun asei chu. Hiche amanu chu thaneina toh jana kivon ahi ti chu. Nute chu kati. Thaneina toh jana kivon ahi. Hia chu nikho hung lhung ding ho a chu nuina, kipana anei thei ding ahi ti chu. Ateng le, nute chun, hiche nupha chun, chihna thu aseiyin, chuteng le tahsan umtah thuhil akam a konin apon e ti chu. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom and faithful instruction is on her tongue, ati chu. 31, 28, 29 a chu ipi asei kit na. Her children arise and call her blessed. Achate ahung kipat un, amanu chu phatthei changnu atiu ati chu. Blessed atiu chu. Ateng le ajipa jong chun hiti chun asei. Ajipa jong ti chun aseiyin, ajipan jong apachai ati chu aloipan. Ateng le numei tamtah in thilpha abol e, ahivanga aman abonchaken akhohel e ati. Numei nute thupi dan chu na, Proverbs bung 31 na asei chu. Hia chu nute chu ipi dinga, nute contribution, nute hina. Proverbs sung chu isim a ahile mun khat a asei chu. Jingkah matan, khovah lou lai, athouvin, neh le chah agongto in, achate ana nesah e ati chu. Nute hina chu kati hi. Chua chu nute hin, ivet a ahile kati hi. Ka ngaito ji ahile, nuten eihinkho khah dan hi kati hi. Agenthei dan u chu. Jan, imalou a, idammo jongle, imalou a, hita chu nute chun, a-op ma, eipom a, eikol a, eimutpi a, hitobang chu, eikhohsah a, eijen e kati. Tia chu kanun asei ji chu, kei hi kaneo lai chun, kajah noi a hin uilut lentah khat aumin, aumdan chu ahing dinga chu itahsan lou dan u ta chu. Tia chu kanu hin taona kaman na, hita chu, napa toh kajen lhon ahi ti chu. Chu chu kaga gel le kati, nuten ineo lai idammo, eikhohsah dan. Chule nuten natoh uva, an neh ding, neh ding, don ding, ponsil. Tulai chu ahile, eihon ready made pon ho ikichoh tau chu. Masanga chu thinglhanga chu min pon akhon uva nute chu jan teng ponsil hina phoi kiti khat ve tu. Chuchu khon uva, chu kisil. Chu phalbi lai jongle dapsa louva eikoi thei ahi kati. Chuchu nute contribution chu eiho hinkho ahi kati hi. Aman hi seijou lou chu. Chuchu Pathen in jong Isaiah bung 66 chang 13 a chu. Nuten, mi khat chun anun alhamon a, akhokhah banga chu, alungset banga chu, keiman jong kakhokhah ding ahiuve, kalungset ding ahi. I will comfort you, ati chu. Nuten nalhamon bang uva chu, keiman jong nangho kalhamon ding ahi, ati chu. Hiche Pathen in nute mi khotona hi amanchah a, Pathen mi lungsetna chu Pathen in explain abol thei lou chu. Ajeh chu vangam thu chu. Vangam thu chu Pakai Jesu Christan jong vangam thu leiset a hung nga hi vangam thu asei lou pi chu. Vangam thu chu mihem hon ahet thei ding ahi. Abang le ankam mu toh tekah. Abang le chol thu toh tekah. Abang le lengpi lei toh tekah. Leiset a thil um, thil soh chu amanchah a, vangam thu chu explain abol chu. Ajeh vangam thu chu seiyin lang le mihem in ahet thei lou chu. Chuche, chulai mun a jong hi, nute mi khotona le Mi lungsetna chu Pathen in na, Jesu toh ama mi lungsetna chu tekah chu, tia chu. Hiti chu hin. Chua hi nute hin, ichan geiya chate hi akhohsah ta. Insunga hin nute hin mopohna ichan geiya nei ta. Chea chu amaho hi respect bol ding, amaho thu ngai ding, amaho hi ja ding, amaho hi ngailut ding khoto ding ahi, tia chu Mother's Day iman u, chea chu iman u ahi ti pa hi seinom chu ahi. Bible a chu nute thusim tamtah kasei in, chule vannoi leiset a the famous story of famous mothers ti thusim chu lekhabu dang dang tamtah kimun ahi. Ken cha kan seinom chu Bible a Genesis bung 21 na, Hagar thusim chu na, Abraham jinu chu Sarah ahi a. Ahile cha neilou jeh a chu kihouto lhon a. Cha neilou jeh a chu kihouto lhon a. Asonu toh ahin dinga kihouto chu. Akihouto a cha nei phat na chu Sarah chu thangthip ta chu, thangthip a, chea chu ajipa convince abol a, ajipa convince abol a, anodoh. Ishmael toh anu chu, Hagar chu anodoh. Abraham in neh ding asempeh a, twi pai asempeh a, Beersheba nelphai a anodoh. Anodoh. Ahile, cha chu iti tam, athusim chu eihon heuvin. Detail in sei hijongle. Twi don lhon ding, hung kichai ta. Dangchah a thi ding ta. Ahile, Hagar in achapa chu, Ishmael chu, hambo noiya atousah a, ama gakhin kang a, gakap a. Ajeh chu achapa thi ding chu kave jou poi ti chu. Chea chu akap le, chea chu Pathen in ahin donbut chu la, ahin donbut, thusim chu kati hi. Chea chu hitobang situation, hitobang dinmun, twi umtalou dangchah, neh ding umtalou, nel ding phai, go get good. Hiche lah chu um lhon e. Imacha neh ding umlou. Chea chu Hagar chun hambo noiya chu achapa chu alupsah a, ama gakhin doh a, ajeh chu athi ding chu avet ngam lou chu. Hitobang stage a chu ma chu, hitobang situation a chu. Chupet a chu ama Pathen henga kap. Bible a chu sei a le, akikhin kang in akap e ti chu. Chea chu akapna chu Pathen in aja chu. Achuteng le chapangpa Ishmael kap chu aja. Thi dinga kapna chu Pathen in aja. Chea chu Bible chu vetna ahile, chea chu divine intervention kiti. Pathen in intervene bol chu tobang pet a chu kati. Pathen in intervene bol a, chea chu ipi sei a, divine intervention chu Pathen in chapangpa kap chu aja. Chea chu vantil hung a, vantil chun Hagar jah a chu, Hagar, kichai. Pathen in na chapangpa kap chu aja tai. Hijeh chun chen lang, ama chu pom in. Nakhut na lan lang pom in. Keiman ama chu nam lentah kasoh ding ahi ti chu. Divine intervention. Hitobang Hagar chu, na, minu Hagar chu kati. Achapa thi ding chu ve jou lou, chea chu Pathen henga kap mai, achapa dinga chu kati. Chea chu Pathen in intervene bol. Chea chu Hagar Minu ahi na kati Ishmael. Chua chu Pathen in Isaac a chu thutep anei vanga chu Ishmael jong chu promise thutep nei a, nam lentah kaso ding ahi tia. Nam lentah so chu la tua hi. Nam lentah so chu le. Hia chu Pathen in intervene abol chu kasopite ho. Hichea chu abana chu ipi hung kiti kit na. Hichea chu ga kihei le. Tui hung phul ta chu la, tui um ta chu la. Na, Bible a chu kati hi. Nel dil a chu. Tui um di chu hithei lou chu. Ahivanga Pathen in tui amusah a, na, hichea chu athal a, Ishmael chu adonsah a, chua chu Ishmael chu dam ta chu, amani chu hing lhan ta chu kati. Hia chu tuikul chu amusah ta chu, Pathen in. Tuikul chu amu ta chu. Chua chu amani hi hing lhan ta chu, thi lhan talou chu. Ajeh chu Pathen in ahinkho lhan chu protection, intervene abol ta chu. Hia chu thusim chu ven a le, gamthip a chun, Paran gam a chun, Ishmael chu thalkap them ahung hitai. Thalkap them ahung hin, Egypt numei nu akichenpi ti chu, na, Ishmael chun kati hi. Ahile chua hi, the theology of Hagar. Hagar in Pathen chu iti ahi. Theology is nothing. Theology chu lou chu. Pathen hi nang dinga ipi ham? Who is God for you? What is God for you? What He is doing for you? Hichepa chu theology chu. Ahile chua hi Pathen in Hagar chu Pathen in agentheina, adinmun hahsa, aboina, agentheina, alungdonna, Pathen in akou le, na, Pathen in adonbut chu. Chua chu Hagar in ipi asei a, Pathen chu amin asah chu na. El Roi, ati chu. El Roi kiti chu, a meaning chu ipi ham tile, God who sees me. Keima eimu a Pathen, ati chu. Pathen chu keima eimu ahi, eimu ahi, ati chu. That is the theology of Hagar. Hagar dinga chu Pathen chu iti tabang ham tile, agenthei pettah, kagenthei pettah. Pathen in eimu e, ati chu. Pathen min asah chu. Bible a chun ana ve leu hen, Pathen min sah hi Hagar bou chu. Pathen min sah hi Hagar bou chu. Mosi in jong asah lou pi, Mosi in jong Pathen adoh a, hamboh lah chu. Meikong a hung kilah chu. Mihon eidoh a le kon einsol e ti, kati dem ati le. "I am who I am sent me," nati ding ahi ti chu. Keima chu, keima kahi tipa chun einsol ahi ti chu. Pathen in amin asei bou chu. Chua Hagar hin Pathen min asah chu. El Roi ati. Ti chu, the God who sees me, ati. Keima eimu a Pathen, ati chu. Pathen min asah chu. Chua chu Pathen in, hichea a theology chu ipi hung hi kit nam iti le, Hagar toh Ishmael, Abraham, Pathen, vantil, amaho thusim hin, ipi avetsah em tia le, Pathen in genthei chaga ho, mi nunbol ho, mi nunbol ho ti da, mi hotbol ho, mi hotbol ho ti da. Ateng le, English a chu i vet na le, na. Marginalized. Marginalized or foreigners. Ka sopite ho, tulai ho hi, Meitei ho. News a jing a ya le, Kuki ho, foreigners, narco terrorists, militants, foreigners, refugees, ei diu chu. News i ngai a le, chibo chu chu mei ho si. I sopi u Naga ho no sei. Naga ho jong. Ka pao thei ti jouse chun, eiho Kuki ho chu. Gampam mi ahi bou e, refugees. Gam neilou, ka gam uva cheng. Tia hi marginalize eibol chu. Discriminate eibol. Oppress einoise u chu. Ahivang chua Abraham, Sarah, Hagar, Ishmael, Pathen, tengle vantil, angels, amaho thusim hin, ipi avetsah em tile, God, hiche hi thusim hin, God's mercy on the marginalization and foreigners, ati chu. Hiche thusim hin, Pathen in foreigner ho jong, mi sugenthei ho jong, mi houset, mi bolset ho, mi houset ho, mi noise ho chu Pathen in alungset nei, akhoto e ti demonstration avetsah u ahi. Thusim hi kati. Athusim, a theology chu kati. Chuchu Pathen chu ipi ham? What is God? Who is God? What He is doing for us? Hiche thusim a kona hi eihon imu thei. Hijeh chun Hagar in Pakai chu, Pathen chu keima eimu a Pathen ahi, ati. Tachu Pathen, a theology chu ipi ham tile Pathen chu maljin, khopem, mi noise, min ahot ho, min athet ho, hiche ho khoto Pathen ahi ti pa chu. Hichu demonstrate abolna thusim chu hiche. Chuchu ka sopite ho, tuni nute ho, nikho iman niu ahi, chate hon, pate hon, nute ho hi respect ibol diu. Amaho hina Pathen in ichan geiya amaho hi akhohsah em ti pa hi. Amaho mopohna nu hina pa hi Pathen in amaho dinga apeh chu. Hiche jeh a chu nute ho respect ibol ijat diu, chate hon athu ngai diu ahi ti pa chu. Ateng le, tuna ihet diu chu, nute ho mopohna lentah chu. Nute ho a kona chate ho hi kisemdoh. Alhangpi a jong pate ho hi kimo thupisah ahi a. Imeuse hi nuten khut a um chu. Lekha them ho hi nave leu chun, lekha simdoh ho, lekha sim ho, nute hon chate ho khohsah jeh a chu lekha simdoh. Pate ho chu kithudah behseh lou chu. Kimo kithupisah intin. Pate ho chu phatah tah umna chu. Ahijongle Father's Day ni tengle amaho pachatna thu jong seitah hen dia na. Thu chu. Nute ho panlah dan chu kati hi. Hiche hi gel ngai chu. Ateng le nute ho jong chun insung hi, insung hi, isemdoh diu hi missionary natoh. Hichu nute insung semdoh hi kati. Mi in a kicheng a chu. Na, nute chu kati hi. Lungset ma um chu. Maljin tama gache a. Maljin tama gache a. Gacheng a. Ga insung misah chu. Nute hinkho mandan chu kati hi. Akam phat lou jongle mi lungset chang lou ding. Jing atho lou jongle mi lungset chang lou ding. Hitabang. Mi noise jong chang. Adeh deh a kei kanu thusim kaga geldoh jeh chu. Kanu chu mi Milong hi a, Rongmi ho hi a. Chulai chu mi ho Thadou ho chu clean a, clean sa chu. Thadou ho chu kati. Milong ho chu, Milong iti hi, ipi dinga Milong iti ham tile. Min ngei lou pi chu, noise ji uva. Aphalou jouse Milong a ahi ti. Singjol a namse le lut pang khu, uisa la ilhau tulai vang chu mi idu a idu tau khu la. Eiho Thadou hon Milong ho sa idu jo tau chu. Achong khu namse le lut gamla a ke Milong Singjol ahi ti chu. Ahivang tua hi uisa idu ta jeh uva chu uisa la ilhau le. Eiho adu pen a ipan tau. Hijeh chun aphalou jouse chu Milong ho ahi sau chu. Hijeh chun kanu jong hi mi Rongmi ho hin tin. Kei kapa te ho, kapu te ho chu mi hen chu la. Silou ho chu, adeh deh a hiche lai nunga chu kati. Kiletsah chu. Imacha hilou, kiletsah ti ho chu. Tia chu Milong kanu jong chu hitobang cha bol chu. Chua chu kapu te ho khat. Sempang a hi kapa hin kanu kichenpi tai ati phat na hi. Kapa te ho khat hi, kapu te hi, kapa te ho khat hi. Ada dinga asol chu. Ada dinga asol le. Chua chu kapa te ho khat chu Sempang a chu che a, kanu da dinga chu che chu. Thanei tah dan a chu che e kati. Ahile lhun phat na chu kanu hin tuisa umpi a kengsilna te kisilna ni mose bu ho. Ta chu phacha jen phat na hi da thu sei thei lou ta chu. Ya, hung kimo le ta chu. Ya chu in hung lhun a report ape a chu. Es, chikal khu hia imu ta diu ham, ati chu ma hin. Chua chu, nute ka sei lona chu. Mi in a ka kijinei a, ahahsat dan chu kati ahi. Hia chu. Hitobang hinkho chu man hin. Chua chu Hagar in, hitobang dinmun hahsa tah. Acha jong thi ding ta. Na. Tui jong um talou, neh ding jong um talou. Nile phai la chu thi dinga um ta chu. Ajet le vei kei jongle lampi umlou ta chu. Chua chu acha chu adalha a. Ga kikhin doh a. Pathen henga kap. Chu Pathen in intervene ahin bol. Chua chu seinom chu nute ho. I dinmun u hi. Abang khat in insunga chu boina tamtah inei diu. Chate a boina inei diu. Genthei hahsatna sum le pai a, gentheina inei diu. Hitobang chu boina tamtah hi nuten toh thei chu. Ahivanga Hagar thusim a kona ihet diu chu. Pathen henga i jouse lhunna. Pathen hi eimu ahi ti pa Pathen ahi ti chu. God who sees me. Pathen in keima hi eimu ahi ti. El Roi kiti Pathen na. Hiche chu eiho theology. Hitobang a chu Pathen a ikingai teng ule. Pathen in, iboina jouse ho chu intervene, eidonbut diu ahi ti pa hi seinom chu ahi. Kanu hi taona mang mi chu. Chua kei hin kangai a, kangai, kalunga kalungset, ahivang thu kangai ji lou chu. Ti chu, india kasei banga chu, kangailui tia thu ngailou a le, kitoh lou ta chu. Chate hon, nute thu ngai hi. Adam pen uva, nute thu ngai hi. Athi teng le ikah jong meaning um talou chu. Hia chu adam pen uva hi, nute thu hi ngai ding ahi ti pa hi, seinom chu. Kei jong, nute chun ichan geiya, chate dinga hi kinepna nei em, tia le. Kanu hin kei hi, aneo pen jong kei a chu, eilou alungset. Ahile kei hi, mi khat hita le, ti hi, kanu hin gel, taona man ni. Taona man ni. Ahile, kapa jong hin, Vumthang hi mi khat vang hung hi ding ahi, ti hi, kanu koma asei chu. Ahile kanu hin kei koma asei chu, napan hitin asei jin ati le, kei kajahcha chu. Koi mi hi mala chu, mi kihimo cheh cheh chu lo. Koima chan jong mi a eigel talou chu lo. Ka inkote ho seh seh, mingol pa eikoi chu. Kakikhop teng le, mingol pa hung e, eiti jiu chu. Mingol a eikoi chu. Ahivang kanu chun kinepna nei chu. Ahi chu, Pathen a tao ding jeh a chu kati hi. Kei chu sei kangai lou, ama thu ngai lou chu, ama chu Pathen a kingai chu. Pathen a tao jing jeh a chu, kei a hi kinepna nei chu. Ka inkote adang seh seh ama chu kinepna neilou chu, hopeless man eiti chu. Ahivang kanu chu very hopeful because she trust in the Lord. Pathen in Hagar in asei ma chu, Pathen in atao, kataona eisanpeh ding ti chu. Hia chu kagel jeh a le, kanu taona jeh a hi, tua in hol a hung kadin thei chu. Chuti le sotna kathi ta chu. Ahing thei kilou chu. Ahia Pathen lungsetna jal a chu, nute taona jal a chu. Tua hi kei nia, tua hi, eiho lah a hung kiding a thu kisei thei ahi kati. Hallelujah. Hia chu kanu kagel doh ji teng le, tua chu kakisih ji chu, athu kangai lou jeh a chu. Ahivang tua hi ama sei, aman adei chu kahi ta jeh ahi. Na, chia chu kakilhamon thei hi chu. Ateng le ka inkoten jong kinepna anei lou, mingol pa eikoi u hi na. Kei dinga chona lentah chu. Chua chu atahsan ho dinga hi thilsoh jouse apha ahi ti pa hi kahin gel kit chu. Ka inkote hon mingol a eikoi u, kinepna himhim neilou u, einoise u toh, lekha ma kithep lou jeh a chu. Achea chu, ei chuti noise u hi, kei dinga chona lentah hung ta chu. Ahile kagel chu, secular line a kiche le la kaloi ho hi mi MA, BA achai gam u ta chu. Ahile kei chu mi matric a kitang den ta. Ahile college kikai kit hen lang le mi nuisat kichang ding ta chu. Chua kahin gel chu. Hiche hi Pathen kouna jong chu kachan na chu. Pathen kouna chu kahet chu. Ahivanga tahsa lam dol a challenge khat chu ipi ham tia le, kaloi kagol ho simlou. Tele kan pute ho simlou. Hiche line a hi kache ding kati, theology kasim chu kati. Na. Bible khat toh, English grammar bu khat toh, kakipu a Bible sim a kache chu kati. Chua chu Bible chu kahin sim le man man a kahin sim phat na hi. BD kahin chai phat na chu thu eiseisah chu hoina. Greek pao pou a kahin sim. Greek philosopher ho thu pou kahin sei a le, ka u teni chun ta hoi vet lhan ta chu. Tilai einoise lhan chu. Kabol mong chu ken chu. Amahon mi Greek bon helou chu. Na. Ta chu kahin bol cha chu. Katin chu ipi ham tile. Tahsa lam a jong challenge. Mihem hi. Challenge chona nei ngai chu, determination nei ngai chu. Ateng lhagao lam a jong, Pathen kouna, Pathen natong dinga hi, kipe doh ngai chu. Ateng le nute jong chu, kinep le neilou ding chu, chate dinga hi. Mitlhi longa, taona man uva le, Pathen a chu imacha hi bom lou chu. Nothing is impossible with God. Pathen a chu imacha hi bom poi ti pa hi seinom. Ajeh chu Mother's Day ajona kaseinom chu. Sei ding kahou cheh cheh. Pathen in phatthei boh chu eiho nam hi. Jan hi, yes, jan hi khatvei nia chu Saikul langa kache chu. Saikul langa, hiche lang Sana Keithel te kiboina lang ho kati. Molnom ati lang ho. Dongsum kiti lang kei amin bou kaja, kache kha lou. Tingpibung kiti lang ho na. Chila kache chu. Kache a eimi ho, lamkai ho toh kimuto a kache chu. Agam nop tan chu kati. Aji umlou chu. Kei kikhang thah nalai le, langa hu kachen le. Agam nop tan chu kati. Phailei ho hoi ta. Langa jong, je lang vet na le. Hita hi, khat, iti sei da. Kong hom iti diu ha na. Phailei um to va, gammang um a. La chomkhat che lang vet le, langa jong tabang um a. Hu chu kati, tamtah um chu. Kavet na ahile, oh, eiho hi Pathen in phatthei boh kati. Cha Kangpokpi Sadar Hills sung gunhom sung vet na ahile kati. Pathen phatthei boh chu. Ai, Saitu lhang, ateng le Saparmeina lhang, ateng le Tuyang lhang. Chu hi vet na ahile kati. Ateng le Saikul lang. Gam anop dan chu kati. Tabang gam hi kasei chu. Pathen lungsetna gam nom nom ijat ham hi kachot ta chu vannoi leiset a kati. Europe a hung kache, America a hung kache, na. Japan a hung kache, Australia a hung. Hita hi. Gam chu nom a chu, amaho a chu. Ipi ham chu, akisem hoi chu, akisem nom a chu. Eiho a hi anomsa chu. Eihon isuhset u chu. Amaho a chu anom lou. Asem nom a chu. Akikhetna chu kati hi. Hia chu, Pi Nemcha, Minister nun Germany a kache a le, German ho hin government na jong hilou, private na gari a song lho vadung a sel u, aga mu chu. Vadung chu preserve bol chu. Switzerland khu, eihon Switzerland hi vannoi leiset a amin ichesah u chu, Switzerland nop dan chu kati. Hoilah nom dam. Kol lah hi bou chu. Kol lah. Tui hung long lha pou. Vadung um pou. Na, song lah. Cha chu lampi hoitah sem uva. In ima lai chu cheng uva. Na, hampa ken ho a chu, gancha lhatsah uva, train lhaisah uva, bus lhaisah u le, ivet na le, nom a nom chu. Kol lah hi bou chu. Hoi lo, hung cheng tin kei che hi ve tang. Eiho hi nomsa chu. Eiho hi nomsa chu. Hilanga kache chu nom kasah dan chu kati hi. Lampi vang nom lou chu. Gari ti khu yang chu ti chu kapum cha kanat chu. Ahivang chu agam nop dan chu kati hi. Mol chunga ta kakikal. Thingphung ho na chu. Lang chu ve na le kani lei hi aphenga. Mol chu kati hi. Lang ve le kani lei. Hia chu kasei nom chu. Mi ho chun gam anom lou jong chu akisem hoi le gam nom soh ta chu. Vadung jong chu min asem hoi song, eiho chun song um laisia chu vadunga hi song ihol u chu la. Mi ho chun vadunga hi song asel u na. Song asel u na. Ahi chu vadung chu preserve bol chu. Chua chu nom ahi chu. Eiho a chu anomsa chu eihon ikisuhset u chu. Chua hi kahin sei chu. Non neiden nom diu ahin, Pathen in hitabang gam nom eipeh u hi. Ahi chu Bible in kicheh tah a asei chu. Vannoi leiset le asunga um jouse, vannoi leiset le ti chu. The earth. Hi. Keiya ahi ti chu. Pathen a chu. Eihon kagam, kagam ti, Naga hon jong ancestral land, ancestral land atiu. Eihon jong ancestral land, ancestral land ti. Pathen a chu. Chua chu Pathen a lunglhai lou ahile. Midang apeh thei chu. Nai a chu. Ahi chu Bible in asei chu chu hi. Bible in asei chu ipi ham itile Leviticus bung 18. Chang 24 na chu ve leu chun. Pathen in asei chu. Canaan gam a nache teng uleh, Gamtepna gam nalhun teng u chule, kathupeh hi phatcha nanit diu ahi ti chu. Nanit lou uva ahile, ana cheng masa ho agam in alodoh banga chu leiset in nalodoh diu ahi ti chu. Leviticus bung 18 chang 20 chun sim leu chun. Ti a um ta chu. Hichu leiset hi Pathen a chu. Pathen lungdei a imanchah lou le. Kani leipu ibol uva, Pathen lungdei lou lou a ibol uva. Thingphung ho jong gelkhoh lou. Thilsem ho jong gelkhoh lou, thilsem ho khel lou ta chu, ganhing sanga khoh a hitobang ahi. Iti sei da. Pathen thilsem ho nahsah lou ikoi a le. Leiset a kona Pathen in einodoh, leiset in eilodoh diu chu. Very danger. Ti a um chu. Eilodoh diu chu. Hiche thucheng chu man chu. The land will vomit out, eiti chu. Bible a chun vel a chun. Ti a um da. You can say chu. Nahon neiden nom diu hen. Ahivang kani lei jong abol da un kati chu. Igam u ihu diu, hitobang gam nom hi Pathen in eipeh u. Ihu diu. Pathen lungdei a gam hi imanchah diu ahi kati chu. Achu, eihon jong ilhangsam u ngai u chu. Alen aneo in. School a jong iseiphong u ngai u. Pathen in eipeh u gam hi iti preserve ibol diu ham ti pa hi. Hiche hi iseiphong u ngai e ti pa hi. Nute nikho a kahin sei be ahi. Tamtah kahin sei tan. Pathen thu seidoh nau iboncha kei in eimalsom peh tahen. Amen. Oi, kipa umin, tun lha phat na, Pakai lhachapu a kona Pathen thu ngeitah eiseipeh nau chungin, ama chungin jong kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen thangvah in um hen lang. Chule tu aban program ana che kit u hitin, mi ni lasah, nungah Lhainunhoi le aloinu a konin, vahchoi la ana ngai kit u hitin, tun, Lhainunhoi le aloinu phat mun kilo ding kahin tem e. Hello, hello. Amasapen tah in tuni nute nikho hi toh lhonin nute jousen abonchauvin Mother's Day, Happy Mother's Day kahin ti e. Nute nikho hi toh lhonin keinin jong Pathen vahchoi la kahin sah hon ding, kahin sah ding hon chu ahile, Min Ngai Chungnung ti la hin sah hon inge. Hello, hello. a na thoh nau cheng, na von joi cheng dia na kigim nau cheng, lonlhi thong ko bang a lon na cheng o chun nei. Ipi le thu ngem, ipi ka le thu dem. Kipana seilan ka oi ui. Na loupina hi ka phung jal e. Na von joi cheng in ka oi ui. Na loupi uve, chunnu na hina. Na loupi uve, chunnu na hina. Chunmang Pathen vang boh chang un. Na lei hin kum kho hung sot hen. Kipana na hin kom jing u hen chun nei. O ngai um pen o, ngai um pen chunnu. Kipana seilan ka oi ui. Na loupina hi ka phung jal ui. Na von joi cheng in ka oi ui. Na loupi uve, chunnu na hina. Na loupi uve, chunnu na hina. Na loupi uve, chunnu na hina. Pathen loupina chang tahen. Vahchoi la ngeitah in sahdohpeh ni naote ni chungin kipa thu isei uvin. Tun, phon dia lom ho le nute nikho hi toh kilhona presentation in lahpeh ding uva houbung secretary Pu Phatmunlou dingin kahin teme. Hello, hello, hello. Lungmong le kipah a Pathen ihoukhom thei jal un Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Vahchoi la ngeitah tah jong hin ngai jiuvin, tu jong chun duet chate ni a konin vahchoi la ngeitah ngai jiuvin Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tuni lha Pathen thu loupi eiseipeh uva Pakai jana chang amina sei dinga Reverend Doctor Visit Lou, eiho TBAI President Pu, Pathen le mite ngailutna nei puma Pathen thugil loupi tah eiphondoh peh u hi aloupi mong mongin, ama chunga i Pakai u Jesu Christa minin kipa thu kahin phong masapen in, ama jalin Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni nilhah hi live streaming jong um ahin, virtual a pang jong mi tampi umin, chuteng le eiho Pastor Pu le insung mite jong hi mun choma kona virtual a hung pang ahiuvin. Tu keiman phat dan khat kahin lah jou teng le aman jong ahin seidoh nom umin tin, phat chomkhat Senior Pastor Pu jong phat mun choma aumna muna kona hi seinom, bolnom ho, kipa thuseina ho phat ahin man ding ahin. Tuni nute nikho hi toh dungjuiyin velin keiman jong houbung lamkai ho thalhengin, le houbung mipite ho jouse thalhengin, houbung sunga nute ho jouse kipana nute chibai kahin peuve. Nute nikho hi toh dungjuiyin, houbung in nute ho chunga hin kipa phondohna, chuteng le nute ho jabolna, chule kinepna phondohna in thilpeh neo khat khat jengcha hijongle pe ding ti hi houbung thalhengin lamkai hon ahin kigelin, Pathen lungset in hiche ho jong hi hoptoh thei dingin aumin, hiche thil ho hi kingailut, kijabol, chuteng le kineppi phondohna a kigong ahi ti amasapen tah kahin phondoh ahin. Hiche ho hi in hopdoh masang uvin, Pakai a phatthei lhumna lhandohna nei masa u hitin, hiche lhandohna eimanpeh diuvin Assistant Pastor Pu, hiche lama hi hung dingin Pakai minin kahin kouve. Nute kipa thilpeh ho ihopdoh masang uva Pakai a lhandohna taona. Pathen thangvahna nei u hite. Ka Pa thengtah, vana um Hepa, nalungsetna nangman neichan uvin, kum 2026 Mother's Day, nute nikho kahin man theinau toh kilhona, houbung mite in Pakai, nute ho jabolna a, chuteng le nute ho ngailutna vetsahna a, kipa thilpeh ho hi kahin hopdoh dingu ahin, kipa thilpeh hi nute ho akilah ho jouse a dingin phattheibohna chan in tin eihuhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Keiman phat kahin man sungin, deacon hon eisuhtup peh diu ahin, eisuhtup diu dan hi. Deacon ho, mi thum hung kipedoh masa uvin tin, houin lhachapu toh hiche basket ho a khun a piece jong kichehsel in eisimpeh lou akhohna khat um jeh in, hin sim un tin, ana koitup un tin, keiman phat kahin man chai lam teng le adang deacon mi gup min basket khat khu ni ni a ikitho uva, hitia hi nute ho jouse abancha touna mun cheh uva ihin hop diu ahin. Hiche dinga chu, ipi kinona behseh jong umlou a, lamkai hon eina suhtup peh diuvin Pakai minin kahin temun ahi. Tun hilam a hin, lamkai ho gift chu thum lungset tah in nahin choipeh masat diuvin kahin tem uve. Lamkai ho gift chu thum lungset tah in nahin choi masat diuvin kahin tem uve. Hiche gift thum hi mipi lai hopdoh masang uvin, atum beh in. Iga pehdoh nom uvin, hiche ipehdoh peh diuvin, Assistant Pastor Pu hilam a hin lungset tah in hung peh kit diuvin kahin kouve. Tuni lha a speaker Pu minu ahi tina hilou. Ijabol nau, ingailut nau, ikineppi jing nau phondohna in tuni nute nikho ahin, hiche gift hi Pakai a jana chang khat hina, ingailut ikineppi khat hinan hiche hi pehdoh masat pen nom uvin Assistant Pastor Pun hiche hi hung pehdoh peh diuvin katemin, Reverend Pun jong hiche hi kipah tah a eisanpeh diuvin kateme. Abanin, nute ho jouse hi atouna mun cheh a hung tou uva hung kihom ding ahin, hiche masanga chun nute jouse thalheng in, houbung sunga Women Society Chairperson le Secretary hilam a hin, thilpeh hi eihung kisan dinga eihung peh diuvin kahin temin ahi. Hiche nute ho jouse, mailama hung dindoh limin, hiche Women Society Chairperson le Secretary kipah tah a lama hi hunga, hiche thilpeh hi Assistant Pastor Pu koma hung kisan dingin ngailutna neitah in kahin kouve. Abanin tua Women Society Chairperson le Secretary chu houbung sunga nute ho, lamkaite ho jouse thalhenga mipi mu thei a ipehdoh u ahin, hichu lamkai ahi lhon jal a ipeh u ahin, nute ahung kihop lhon teng jongle minu khat khat hina a hiche thilpeh chu ana kilah kit lhon din kahin temin ahi. Lamkai hon ol ol in hichu tup un tin. Yes. Henge. Tuhin Senior Pastor Pun, phat chomcha eimanpeh ding u ahin, phat mang dingin Senior Pastor Pu, hoilai um em? Virtual a hung pang ding hin, phat mang ding phat kahin pe. Hello. Yes, go ahead. Kijai nam? Kijai. Okay. Hello, houbung mite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tujan a kasei ji bangin, Global Village hitalouvin Global Palm ahitai ti kana seijin. Tunin jong hiche vannoi leiset hi kakhut phangin aum tan ahi. Kakhut phangin, tua car sunga ka um in, car sunga kakhut phanga hi Motbung houbung a houin kakai tai ti kamu thei jin, hijeh hin Pathen kathangvah in ahi. Amen. Pathen kathangvah. Hijeh chun hitabanga hi, tunia hi hiche ka car sunga kona, Guwahati muna kona, ka palm, kakhut phanga ikimuto thei ahi. Pathen in advancement, electronics, vannoi khantouna eipeh nau, Motbung ten jong imangcha thei tauve, ti ahin, hijeh hin Pathen ithangvah uve. Amen. Chuteng le, tuni nangho lah hung lha thei hijongleng, houbung mite umchan jouse kamu hin, kipa um lheh jeh in. Chuteng le Reverend Bungthang, Reverend V. Sitlhou, ama jong ngaichatna akineina a jong aman jong thanom tah a, kipa tah a, phat tamtah hung lahpeh nau chunga, kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Amen. Sopite ho, tunia hi kasei nom hi thum aum in ahi. Announcement, WhatsApp announcement a jong chun kahin sei tai. Tuni hi nute nikho iti lhon a, gift, houbung lamkai ten gift ahoi penpen a kigel, dinmun natoh a, ti chu ahin kibol in ahi. Hiche gift hi athupi e, kati e, athupi in ahivang gift a kichaisah ponte. Tuni live telecast kibolna mipi tampi kamu in. Mipi tampi, nute tampi houin kai khalou jong akai e ti kamu in ahi. Hijeh chun, hiche hi tunia Mother's Day a gift mu dinga ihung kai uva hi kicha hilouvin. Tunia pat a hi houin kai khona, houin kaina nei uva, Pathen belna nei uva, Pathen toh kimuto nei uva. Tunia nute aloupi dan le aman tam dan, Pakai lhacha Pu Reverend V. Sitlhou in eiseipeh nau banga hi, hiche iman tam dan hi kihet uva, iloupi nau hi, tunia pat a ina het nau bana jong practical a kodoh uva. Mother's Day gift seh seh a Pakai be hilouvin, Pathen mite hinau, Pathen het jeh uva, Pathen he mi nung hi jeh uva, Pathen ibel ta diuvin tunin ikichoh nau hen lang, Pathen in Pathen bonchauvin eiboh uhen. Amen. Jani lha a hung dinga kakigo in, ijakai kisutum in, hiche Mother's Day a dinga gift kichoh ho jong gari a dimset a gih tah kahet ahin, kaji kachate ho kadalha dinga kachouto u ahin, hiche phat kati in, music kaheng dim tan, ahivang dinmun ho kave toh kit uvin, kahung potdoh sanga, kahung um den doh, aphajoh ding kagel kit tauvin, apet pen in, gari kahol un, hiti chun hiche tunia hiche umbrella gift ho pu thei dingin, nikhat ahin kimu in, aman in bohpeh tauvin, tunin keini kei insung damlou jeh in Guwahati in kaum den in, hijongle houbung mite ho taona jal a, ol ol a improvement kache uva, tunia discharge thei thei ta jeh in jong Pathen kathangvah uvin, Amen. Nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Amen. Tun themcha khat kaga sei nom in, tuni lha a program ho chu mark kahin pe in, online a judge kahin bol in ahile. Khatna in, conduct pu khangthah amin chu kaga hai tan, conduct pun hoitah in abol in ahi. Ahinla, tunung tuban teng le iga kichih theina diuva kasei nom chu ahile, conduct hon program a kisun khu ipi kisun ham ti khu phatecha navet diu ahi. Speaker, Reverend V. Sitlhou, President TBAI, kiti e. President TBAI chu kimo sutsun ahipon, ama ahin ahin, hilai pa chu nasei doh poi. Hijeh chun, tunung tuban teng le conduct a pang hon, min bana kisun, min masa a kisun ho khu ipi ham ti pa khu phatecha gel uva, koi hung hen lang, koi hung lou hen lang, deacon kisun hen lang, secretary kisun hen lang, president kisun hen lang, ipi kisun khu isei hai lou diu ti tunia hi kasei doh nom in ahi. Hichong chu themkhat khantouna khat ahin, hiche asei talou jeh chun mark ni kahin kap tai. Lai pa chu. Chuteng le aban kit a, thangkouna Bible chang, imacha akisuhmona aumpon, imacha akisuhmona aumpon, ahivangin, akisuhmo lou vangin, ipi ham, inspirational ahina, chuteng le lungmon jep ahilou le inspired ahina pa chu themcha khat aga vah jep hi ve. Ti jong chu kasei nom in, hijeh chun conduct pu a chu mark ni katah in, chuteng le Bible chang simnu a jong chun mark ni kakai na hi. Chuteng le aban kit in, A Dozen of Mothers kati nom in ahi, A Dozen of Mothers. Kasim in, mi 12 nute ho, mi 10, sorry, sorry, hiche masanga chun Thangkona Bible chang lu a chun kipatna tao, Pu Hauthang in kipatna tao amang in, anom in, pam a kona online a viewers ho dingin jong taona chun akium thei jin, kipa um in, ama chu mark ko kahin pe e. Chuteng le solo chu, solo, sopinu chun ngeitah in asa in, ahivangin kal a chun beat chu akilah khel in ahi. Beat khat khat akilah khel in, hichun ama jong chu mark khat kahin kai in ahi. Aban kit in A Dozen of Mothers, minu 12, minu 12. Na nal thei behseh jeng uve, na uniform u jong ahoi jin, na lam u jong ahoi jin, na lam u chu atuh mo khat chu chang poi. Ole ka vet khel ham ka hepon, ka vet khel le ding pio nei ngai ta, keima vet tu a lam u chu kitoh chen in, a la vang chu ahile music a kitha chu ahi ta, a lam u chu kitoh chen in, a uniform u jong ahoi lheh jeng in. Hichun vannoi leiset a um khalou, mark 10 la, mark 10 le mark ni kahin pe e. Mark 10 la, 10 le ni. Mark kipe khalou, ahi thei lou. Maths in jong anop nom lou, leiset tina tina jong ahet lou, mark 10 la, mark 10 le ni kahin pe e. Vana teng nute mi 12, Dozen of Mothers, kahin pe e. Chuban kit in, ka du sei pi na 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 hoi ta. Len. Oh, yes, yes. Ka ngai uve, ka ngai uve, sei jom o. 10 la, 12 na pe jong ka ja uve. Aban kit in group song jong chu, group la jong chu akisuh thet jeng in, a uniform u toh, arrangement dan u chu vantil abang jeng uve, ahoi lheh jeng uve. Tunin Nazareth Veng ten, group song ahin, nute ho ahin, ijakai na bol nauva, Pathen loupina na phondoh nau banin, Motbung houbung chu itobang ham ti chu na choi anun, nangho jal in Pathen ithang. Amen. Hichun, hitobanga group song na sah nauva, na line kigol tohna ahoi lheh jeng in ahi. Ahinla, hiche hi hoilai a kona ipat doh ham kahepoi, koi patdoh ham kahepoi, Motbung hon ipatdoh u ham, TBN apatdoh ham, KBC in apatdoh ham kahepoi, la group song isah nauva, ahoilou tah khat. La angaina dinga, i-o hatna dinga, ikinungngat to jiu, ikibem to jiu pau hi. Hiche pau a ngai thei le bol da le ti kasei nom in ahi. Ajeh chu, mipi ngat ding bouvin, mi lang inung lang ngat lou ding ahi. Mi nung lang ngat lou ding, hiche tu kal teng le bol ta lou ding ahi, hiche tuni kasei nom in ahi. Hiche kama ama le, eiho, i-o akitona ding deisahna, mi inung ngat uvin, ikibem kol uvin, i-o khat deisahna mi bol uvin, hiche khu ahoi jep pon. Tu kal teng le choi bol ta lou ding. Mipi lang phat a chai ngat ding, i-o akito nom a le, film a ikigol, ikidin diu, ahivang mipi lang chu ngat diu ahi ti hi, kaga sei nom in ahi. Hai. Chuteng le, aban kit in group isah nauva chun, mi chu member chu 55 na pang un ahi. 55 na pang un. Hichun, hitobang 55, 55 na pang chu kipa um in atam lheh jeng uve. Ti jong chu kasei nom in, group song hi total mark hi tuni la akip lou pon tin, a round ahung chai teng le, mi atam penpen i mark hin pe ding ahi ti hi kaga sei nom in ahi. Hichu in tin, chuteng le aban kit in, hiche chai nung a chun, thupi ahung in, thupi kichai a chun solo aum e. Solo kisahna chun, Duet. Solo lou, duet, duet, duet kasa hon e. Nungah tenin kapa chun, lungkitoh tah in la ana sa hon e. Ahin la themcha khat improvement avat jep in, aban teng le hoitah a ibol thei diu deisah um e. Tunia Nazareth Veng te, thil ima na choi, houbung na choi hoi lheh jeng uvin, Pathen na bou hen lang. Tua aban kit na phai le veng a hung che lou diu ahitan. Ajeh chu Bethel Veng ten nilhah program apat nalai jeh un. Ma hoitah kipe jeh chun Bethel Veng ten nilhah program phat masa thina neito ta jeh uva chu amaho nilhah program pa chang lou ahin. Hijeh Hijeh a chu tu hapta sunga hi ahile general a hung che ding. Chuteng le Sunday nilhah le Bethel Veng ten nilhah a pat chu bol ding in kitup sel a hoitah a nasatah a hung kigo diu kinep aumin ahi. Achaina keiya, tunia gift hung kipe ho hi avat aum ahile, deacon hon amin list ahin la diu, nape diu, avat aum ahile lhingset a ila be diu, koimacha hung tai jouse achang lou umlou diu ahi. Pathen in nute ho jouse Pathen phattheina boh hen lang. Amen. Nu pha, nu mantam, nu loupi hung hi jing uvin lang, na loupi nau le na mantam nau haimil louvin, tunia gift a kichai louvin, Pakai hatchungnung, Pathen chahou nau le Pakai ibel nauvin hat in lang, hang un lang, Pathen in phattheina boh hen lang. Yes, hello. Oh, okay. Henge, kakipah uve. Senior Pastor pu kipapi soh kei uvin ahi. Dama Pathen in eikimutosah kit diu ahi, tahmel a. Pathen in phatthei boh jing hen, Pastor pu le insung mite ho jouse. Aban, che kit taute. Deacon hon eigol tup peh u toh dungjuiyin, hiche thilpeh ho hi kipah tah a kisan cheh dingin, isan cheh diuvin, nute ho kahin velin kahin tem kit uvin ahi. Nute ho kitup sel a ihop theina diuvin, nomosahna ima umlouvin, nute ho itounau mun cheh un ding u hitin, hiche thilpeh hung kipe ho hi kipah tah in, mailhai sel sel in kisan u hitin, akisan sa chu, thu thu chu, itou thu thu diuvin katem uvin ahi. Hilam row teni hi, achaina pen toh, abana teni hi, nute ho jouse khatvei neidinpeh masat diuvin kahin tem uve. Jesu minin kipah tah in neidinpeh uvo, chuteng le gift kipah tah in neisanpeh diuvin katem uve. Chule thuphon jong hung che jom paipai tau hite. Tuchun Senior Pastor pun jong ahin seijin, jing hapta pa hi venga hung kihom lou ding, amavang Sunday nilhah pa hi, Sunday masapa kaikhomna ana um thei lou, Bethel veng ho mopohna chu chelha ding ahi. Ahung lhung ding Sunday nilhah. Chuteng le hiche nilhah khu Pathen phasah le Reverend Thangkai toh Pathen thu a ikimanchah ding u ahi. Chule adang Wednesday, Sunday morning kithoi alhangpi a houbung lamkai hon eigonpeh u dungjuiya ikimanchah ding u. Chuteng le hapta sunga jingkah mipi taokhomna ho jong tu hapta sunga hi deacon hon ihin lamkai peh ding u ahi. Nazareth veng hon tu hapta sung jingkah taona, chuteng le Wednesday nilhah, tu jingkah kaikhom, tu nilhah kaikhom geijin, kipah tah le lomtah in program ho eilamkai uvin, Nazareth veng mipite ho amin cheh in kiphapoh hijongle program a min chong henlang, amin chong lou henlang, group soma pang, amin kiphapoh henlang kiphapoh lou, nabonchakei chung uva, houbung mipite ho jouse chunga thalheng in, i Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin phongin ahi. Phat dang jong kipah tah a pang jom jing dingin kahin tilkhou pai uvin ahi. Ahung lhung ding hapta sung hi Sunday nilhah tilou, adang hi angaiya houbung hon lamkai in gonpeh diu, ikimanchah diu. Aban hapta kit pa khu Inpi veng ho mopohna hung hi ding ahin, Inpi veng ho jong program tu hapta sunga hi ihin gon ding uvin, Inpi veng mipite ho jouse jong kahin tem uvin ahi. Row hilama teni atamjo nute cheh ahi jeh un phat hung lut jep in. Adang hi tengle hung gang jep jep ding hitai, ngalel pou hite. Kikhenna jong isem diu ahi jeh in, kikhenna taona iman tengule kipah tah a kikhen doh soh kei diuvin Pathen chate ho kahin tem kit uvin ahi. Hilai row pa, row ni na pa hi ahung bei got tan. Hilama pa jong ahung machal jingin, lamkai hon a piece jong chu, a quantity jat chu Next row pa jong, row thumna pa jong nute ho kipah tah in nei dinpeh tauvo. Next row pa jong kipah tah in hilai a ho hi. Hilai a ho hi lungset tah in kipah tah in nei dinpeh tauvo. Chuteng le mailhai silsel in kisan soh kei u hite. Akisan ho chu kipah tah in tou thuthu jeng thei joh ahitai. Phat alut na tin phun pou hite. Pathen phattheibohna houbung sunga minu atam jeh a phat lut ahi. Hichu Pathen phattheiboh ichan nau hi ahi. Phat alut na tin phun pou hite. Houbung sungin minu thum le li bep um hen lang le phat chan hi lut lou ding ahi. Amavang Pathen phattheibohna jal a nute tampi mon umtah, tahsa thu a, lhagao thu a jong inei u ahi jeh a, hiche kipa thilpeh hopna ahi, phat hung lut ahi bouvin, imacha phunna ding jong um pon tin, ngalal behseh ding jong um kasa pon ahi. Hichun kipah tah in tou hitin, adang ho se jong, hilai row thum hi hung kichai le, adang hi atamjo nungah gollhang lam toh pate pasal ho lam hung hi ding ahitan, phat hung sot lou ding ahitai. Lamkai hon khohsahna neitah in hin sutup jing untin, aban teng le hiche lai row ho hi ihung che ding u ahi. Tun nute ho, hiche lai row a tou ho lungset tah in, kipah tah in nei dinpeh kit tauvo. Hilai masang tah, kei masang tah ho hi. Kipah tah in nei dinpeh tauvo. Chuteng le hiche thilpeh ho hi mailhai sel in kisan utin, akisan ho chu itou thuthu jeng thei diu ahi. Sot lou ding ahitai. Tom ngai tah in pang jing ute. Mailhai sel sel in kisan ute, lunglhai sel sel in. Akisan ho chu kipah tah in itou thuthu jeng thei u ahi. Aban next row pa nute laiya tou ho lungset tah in eidinpeh tauvo. Tua hiche lai, tua deacon ten in aphah nalai, lai ho hi nute ho. Tun last row bou vat tai je, lama khun nute phei um intin. Hilam achaina pen a row a ho jong, lungset tah in eidinpeh tauvo, achaina pen row a ho. Achaina pen ti chu keima veilam sanga. Nute ho jouse kipah tah in, ding uvin lang, lunglhai sel sel in kisan u hite. Akisan sa ho seng chun, satin u chu ga ve u tin, vaipho, kipah tah a kisan se diu kinem in, ga lham lhau u tin, lim jong hoi kei a, khatvei i khap diu hi akidei jin, i tounau mun che in khatvei akhup kit jong hah pon tin, khatvei ga jal ti mu hite, i tobang em ga ve ti mu hite. Avet hoi jeh. Hallelujah, hallelujah. Ahoi jeh, ahoi jeh, jal u te. Ahoi lheh jeng in ahi. Kipa lunglhai, lungnop aum lheh jeng in ahi. Kipa um e, i khup thei u hitai. Nute ho jouse kipa cheh diu ka tahsan in ahi. Nute ho kipa cheh diu ka tahsan in ahi. Nute hiche thilpeh hi chang dinga lom akilah lou, akipe hai aum khah le lungset tah in nakhut u hin tung uvo. Ijemti khat a pe dinga lom kipe lou, kipe hai aum le khut tung ute, aum lou le kipa um e. Nute ho, hiche thilpeh kipe hi, i kipa uva le khut u khatvei beng soh kei ute. Amen. Pathen thangvah in um hen. Nute kipa thilpeh pe ding tampi i nei u hi, Pathen phattheiboh i chan nau ahi. Kipah tah in, Pathen lenggam a dingin vai kun khom jing u hite. Tuni lha thilto thenso ding hi, Deacon pu veng, Nazareth veng Deacon pu hi ding ahin. Tuni lha hin, hop som, mi 17 in ahin pen, maicham, mi ko in ahin pen, membership fund, member sagi in ahin pen ahi. Chule tuni lha a houin kaijat akisimdoh dungjuia hi, mi 893. Hiuvin mi 893, houin hung kai ho jouse jal in Pathen thangvah in um tahen. Thilto ho lhandoh ding, Deacon pu phat kahin pe pai tai, kakipah e. Pathen thangvahna nei ute. Vang jouse hung konna le phattheina jouse eichan jing uva, vanchung sangpen a um kabonchauva ka Pau thengtah Pathen, ngailutna le lungsetna dim. Tuni jan phat jong nalungsetna chan loupi tah neichan uva, nachate ho houin dimsetna nangma hou dinga kahung kikhop khom nauva hin, hop som keiya ahi ti geldoh a insung phaima konin hop som namaicham jep hoiya um tah jeh in kakipah u, namin kathangvah u ahi. Hop som hun toh ho jouse insunga nangman damna napeh a, phatthei naboh a, tu sanga hoijo le phajo a, nalenggam a dinga khut lhang thei jing dingin nangman damna pen kati a nasoh katao ahi. Chutile maicham hun sem ho jouse jong angaichat ho kihon kahepouvin, angaichat dungjui cheh uva nangman nalolhinna phatthei naboh dinga nasoh katao ahi. Chutengle hon soh lou soh hung kitoh ho jouse jong, ga masa ho jong nangman phatthei boh inlang, ahin toh insung mi ho jouse jong, ahon le joh lou mau nangman phatthei naboh peh a naloupi geldohna anei theina diuvin, nangman damna le hitobang chu phatthei boh in kati a nasoh katao ahi. Member fee hihen lang, namaicham tujan a hung lut ho jouse jong hi, nangman nasuhtheng a phatthei naboh a, nalenggam suhjaona le nalenggam kehlitna pang thei dingin phatthei boh tan kati a, nakhut a hin lhandoh a ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Hello, hello. Nei, ka phong haijin, houin kikhen tengle tohkhompi, deacon ho, Reverend Pu toh phat chomcha kivailhahna maicham sem diuvin kahin tem uvin ahi, kakipah e. Kipa umin. Houbung mipite ho jong kipa soh kei diu katahsan in. Tun Women Society Chairperson nu phat mun kilo dingin kahin kouve. Nilhah pha eimusah uva Pakai Pathen chu thangvahna kahin pe in, chuteng le phat eihin pe a, conduct pu chunga jong kipa thu kahin sei e. Phat chu ken kahin kithum thu ahi. Ajeh chu kum ijat ham khat hi gal le tol inei jeh uvin, nute nikho Mother's Day hi ina mang thei tapouvin, Taona cha jong ina man lou ahitan. Tuni kum ijat ham khat jouva hitobanga loupi tah a, Pakai lhachapu jong eitilkhou diu le lhagao ana eivah diuva, ihin koupeh uva, hiche tohgon hin neiya Board of Deacon houbung mipite jouse chunga kipa thu kaseiyin, ho jouse jalin Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Chuteng le tuni lha a Pathen thu a nasatah a tilkhouna einei uva, Reverend Pu Pathen lhachapu ama chunga jong atumbeh in kakipana kahin phong kit in ahi e. Kipa thilpeh hoi tahtah jong neiga peh u le nute ho hoi kathao u nomin kakipah uvin, tuni a eipeh sang uva hi khovei hung lhung ding phat ho a jong hoicheh neipeh kit diu hi kakinepnau jong kahin phongdoh uvin ahi e. Kakipah uve, Pathen in houbung mipite, Board of Deacon ibonchauvin, malama phatthei eiboh tauhen, seikhel um le Pakai minin kingaidam uhite, kaphat manna hichan chu tante, kakipah. Tun phat jong sop jep jep tan, hijeh chun, khenna la hi ibonchauvin ding u hitin, Jesu melhoi jinte chu sau utin, hiche isah chai chai teng leu phat chaina tao hi Pu Lunhen in eineipeh diu ahi. Tun ibonchau mipi jouse Pathen jana ding soh kei u hite. Jesu melhoi jin kadong jin salva hen. Ami ngailut idam ta le ding ta chu. Kikhendohna dinguvin lhasam pentah in keima pa henga hung taovinge, tao ute. O loupi pen, eingailu uva, hatchungnung kapau hingjing ka Pathen u. Pakai, nalungsetna kidang tah kachang kit uvin. Tu hapta sung hi Hepa, Nazareth veng te a kimin vo, veng sung miten hiche program kahin tol u, kahung kimanchah un ho hi. Mihem hina jeh a nadeilou thil tamtah kaseidoh, kasahdoh, katohdoh jong um inte Pa. Hijongle nachate nangman athat neingaidam kit un lang. Hepa, mabana jong machalna khantouna kanei thei un, amichang cheh lungsunga nangman thu neisei kit un tin, neipanpi kit un tin nang kahung tao kit in ahi. O loupi pen, hingjing ka Pathen, tuni lhah phat hi Mother's Day ni ahung hi toh kilhona, Hepa, Nazareth veng ten hitobang phat le nikho amaho ahilouleh keiho makaina noiya kahung kimanna te ho loupi kasah in. Hepa, hichea hung kisei, na speaker pu, Hepa, nathu hing ahin seidoh ho hi houbung mipite le khosung miten, Hepa, nangma lama malchalna le khantouna kanei uva. Chule ahin seidoh sopipa jong, a insung nangman damna napeh a hitobanga hi, na kalsonna a hi, kimangcha jinga, lhasam lhela pan ling thei dingin Hepa phatthei boh kit in tin kataovin ahi. O Pakai, tua hi nachate hi hung kikhendoh ding kahi tauvin. Ka inmun kalhun kahseuvin Hepa, nachate nalungsetna Lhagao Theng a neipui jing jing un tin. Hatlou le lhasam lhilin kathumna le kataona te ho jouse, keima setna le lhinlelnan velouvin chonset le thina kaum laitah Calvary a, athisan a eilhatdampu hingjing ka Pakai Jesu namina kataovin ahi. Amen. Amen.